Wa katano ĩndĩ wa matukũ 21, nĩenda ĩndĩ amba ũthokya aũme makwa ma iwanzanĩ nthĩnĩ wa kalembeta kaka mathaũ ĩsanĩ ya kelĩ ya kĩlungu kya ikinya athũkũmi wĩna kwa Mercy Mawia. Kama kawaida, masaa atatũ thaa tũimanya nĩ meana ata ala metha mekĩiwe, nĩ meana ata ala mekĩanĩte, na nĩ meana ata ala metha metele kwĩkĩwa, tũmĩtaa mwĩkĩano time. Nĩkana mbondocha makwa ma iwanzanĩ mambondavye nĩ meva. By the way, mashabiki ma Arsenal, tuko mbele by the way. Mwaka ũũ twĩnesa ĩkĩwa, Jarvis. Ai, mwĩnesa ĩkĩwa. Ũka mwĩ namba. Nakwĩa ati, nĩ sawa tu. Ona ketha ũkoya, ũnateka 89. Kamwe kaĩ mũyo mũno. Kamwe kaĩ mũyo mũno. Kamwe kaĩ mũyo. Kamwe kaĩ mũyo. It's a Europa. Kĩndũ kya kwandĩka vandũ Jarvis na Stano nĩ kana mwaka ũũ tũyaĩsa ĩkĩwa. Twĩthĩte tũyĩkĩana. Mercy, ĩno nĩ Europa. It doesn't matter. It doesn't matter. Ngewa ya wakana, nĩ thatu kwĩtiwa. We, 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 coach. Coach, coach. Ano, kamwe kaĩ mũyo. Kamwe ko ke mũyo. Kau nĩko kwanza kenũkasya andũ mew'ĩte woo. Nũndũ mwasi yu kakekĩlwa va. O kamwe tena. Aikekĩlwa va. Kau nĩko ke wapi? Ai, timu ya wakana. Na methaka wakana for the rest of their lives. Sana ndũkanene na ndikakũsimie mic. Look here, look here. Ndũkanene na isa ndikakũsimie mic. Already sisya. Inyu mũnekiwe syana ata? Look, ni sawa dile. Mũnekiwe syana ata? Mũteyĩkĩĩa kamwe. Mũteyĩkĩĩa kamwe. Nĩ tunapatiwa ile. Asu maũndũ ma nini, asu maũndũ ma. Ngewa ya ARV. Ngewa ya ARV. Etawa Anton Taylor. Na eka kũtavya mbao ile syĩ kavala. The VAR man. We, mbao ile syĩ kavala nĩ ũmanyĩa. Yeah, nĩ ũmanyĩa. E-moves. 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 Iwe Jarvis, iwe Jarvis, iwe Jarvis. Mbao ile syĩ kavala. Lakini ona ũnĩ nĩtũkwĩyĩvanĩsya kũla kwĩ Tottenham Hotspur. Ĩla ĩngĩ mũne church syo. By the way, ĩla ĩngĩ mũne ĩkĩtwa vinya ũsu, na mwavonea tofauti. Ngewa ya Tottenham Hotspurs. Matũsindĩte o kamwe me katika Stamford Bridge. That was till 2018. So, kwa kuve mwĩna hopes. Ĩla mapingi bwana. Na ũnĩ mũthaũki na coach meũkomana. Yeah. Nalilikana kana Mourinho asyokete ta coach. Wanĩtwa ĩkĩ nĩmũndavya. Nũndũ ĩla ĩngĩ mũne church syo mwambĩa ĩ. Nĩtũlikile mathaũnĩ. Mũsindi mũna evo, mũsindi mũthaũki mũna evo, mũna evo. Na mwaka mavekiwa. It's okay. Na Mourinho asyokete ta coach. Mawete monthe vyũ. Tegemeo syenyu ila syĩvo iwete syonthe. Yeah, okĩte yu kũsindana na ũla wavundĩasya. Na nthĩnĩ wa mechi ĩla makomanie o Lampard bado e coach. Lilikana kana Mourinho nĩwakimiwe nĩ Lampard, nĩmasindiwe. Nĩ mwĩa ũndũ na mwĩa ĩla yĩngĩ. Lakini all the best. Nthĩnĩ wa mechi ya mũthenyanĩ wa ũnĩ, ve na wetu ngalĩkonĩ ya timu wa Chelsea. Kĩtumi nĩkĩ? N'Golo Kante nthĩnĩ wa mechi ya kyumwanĩ twĩthaũka na anake ma Man U. Nũnaũmĩie. N'Golo Kante na Mbolo. N'Golo Kante na Mbolo. N'Golo Kante nũnaũmĩie. Kwoou nĩ ve na nzika mũno ũtonya kwĩtha, kwema kwĩtha nthĩnĩ wa katika midfield yitũ. Aya, ve na Tammy Abraham striker, nde kĩwanzanĩ. Ve na mũthaũki ũngĩ wĩtawa Hudson-Odoi, nde kĩwanzanĩ nake. Pulisic nde kĩwanzanĩ. Na ve na mũthaũki ũngĩ wĩtawa Andreas Christensen. Ũsu nĩ defender, nde kĩwanzanĩ. Lakini yu si ũla wĩvonekana ngalĩkonĩ imwana sya Tottenham Hotspurs. Mai na mastrikers amo ala makwĩkwatw'a. Especially Harry Kane. Na Son Heung-min. Exactly. Aya. Kwoou Mourinho nthĩnĩ wa mechi ĩsu, nĩvatonyeka akathaũkĩla mechi yake. Mechi vate striker. Yeah. Yes. So, timu ii itũlaĩte mala 11. Ya Tottenham maka lose 21 games, you see? Na ĩndĩ makasindwa yĩmwe me katika Stamford Bridge. So, ũnĩ tũnawĩkwatyo kana nĩtũ survive. Ona kau twĩna four games tũtasinda, ithyĩ ta Chelsea. Draw ilĩ na kũ lose kwĩlĩ. So, my friend, all the best. Nye, kĩla nene nĩ striker. Nĩngwona pena mũiso mũno kana Chelsea matonya kwasya mechi ya ũnĩ. Nĩmatonya kwasya. Tũtonya kwasya. Kwasya matonya, sya tũtonya. Tũtonya, tũtonya ũtonwa. By the way. Nũĩsĩ kĩtumi nĩkĩ? Kĩtumi nati, wekene mũtavye kĩtumi nati. Nthĩnĩ wa mechi ya UEFA, ĩla Tottenham Hotspur mathaũka na RB Leipzig kyumwanĩ, nĩmanavingiwe mbao ya woo, kala kamwe ka woo. Nĩmanavingiwe. Kwoou wĩthĩa Mourinho ayenda kũĩvanĩthya. Na nĩwaĩw'a athaũki ala noralya onthe ma Chelsea mate kĩwanzanĩ ũnĩ. Sano, Sano, angũtavye, Sano, angũtavye kĩndũ yu reality. Ila ũkwona ũtatoma ũnengwa, nĩonengawa. So, itavĩsya vala vasyosa, ila ũkwona mũtatoma ũsinda, nĩyo ũkasinda. Lakini we yu wĩw'aĩ. Lakini yu we yu ũũngamĩĩle vakana, ũndũ ngwĩw'a, nĩtũtonya ũsinda, yu mũkasinda. Kwoou yovelya vaa ve itavĩsya. Vakana ĩ. Ila wona wathĩtwe nesa nesa, vu nĩvo wendaa ũkethĩa lĩu ũla wĩathĩtwe ona ũyĩva mbee. Na yu ũkũũsya ũla wĩ nthĩnĩ wa, at least, basi nĩwambĩĩa kũsyoka ngoonĩ yakwa. Yu ũkũũsya ũla wĩna mashabiki ma Chelsea. Nũma ngoonĩ. Ũkũũsya ũla wĩvo yu. Nĩ kana ĩtina wa kwĩthĩwa Arrizabalaga, ũla nĩ coach wa, kana nĩ keeper wa Chelsea. Yeah. Atethĩle ithaũkĩthya nĩ coach Lampard. Lazima ũnĩ ambĩĩsye. Yu ũnĩ nũkwambĩĩa. Na ũnĩ Lampard ndĩambĩĩsye na ũla mwana nĩtwatũa vau mũno ve Chelsea. Lakini ũvoo wa ligi mashinani, mbolo mtaani. Nambothi katika ligi mashinani, mbolo mtaani, nĩ kana pena wasiwasi kana Achaina ti ta metĩkĩlw'a, kana athaũki ma China ta metĩkĩlw'a katika mathaũ ma Tokyo 2020. Nĩ ũkĩwa nũndũ wa coronavirus. Nũndũ wa coronavirus. Inonie ka video kamwe. Andũ manailye vandũ na yu. Naenda ate nĩ mũndũ wakethĩwa nĩ Mũchaina. Andũ matoloka monthe makũkia. Makũkia. Aya, nĩ ve kana trend ya ka video. Kana ũla mũugo na coronavirus ekĩta kuowa. Ve kariu manalika makuowa. Mayĩsa kũita. Supermarket wĩkile one vakuvĩ naku ũkatie shopping. Nakite ndembete vandũ vangĩ. Nona andũ makũthũke mũua. Nona andũ masembae mũua. Wethĩa nasani masembete machendisya. Ya wa mbee nona ĩndĩ kĩndũ kyalika. Lakini nĩ kocha ti yonthe mena mũino ũsu. Kwoou kĩla kĩenda no kwĩsũvĩa. Nũndũ na pe video ĩngĩ yo trend. Yes. Ya athaũki amwe mai train mekĩte ila memes syĩtawa Ama manyo. Makunĩkanĩtye. Mask, yeah. So, wona mo ene mayĩshuku. Kwoou na nthĩ ila ingĩ nĩsyo mashuku. Yeah, twĩ na ngalĩko sya kaunti ya Kitui mwĩthukĩĩsye nĩ mathaũ ma Odibet County League. Mechi ila nĩsyũthaũkwa ĩndĩ weekend ũsu naĩ mena timu wa wĩtawa wĩ Kithuki. Nĩ kĩwanzanĩ kya Mosla Gardens. Imbaya FC mena timu wa Super Soliko. Kĩwanzanĩ kya Mbondoni vala Lioni mena timu wa Matix. Kĩwanzanĩ kĩtwa nĩ kya Bagal Grounds vala ĩndĩ anake ma Meka meũthaũka na timu wa Ngutani United nĩ kĩwanzanĩ kya Kiomo United. Kana Kiomo Grounds. Wa Mnyonyezi make meũkw'o. Nĩ wa Mwingi. Nĩ ngalĩko sya Mwingi. Okay. Na ĩndĩ mathaũ. Akeleke sana. Etawa Wanyonyi. Etawa Captain Wanyonyi. Captain wa Mnyonyi. Tũmwĩta wa Mnyonyi. Wa Mnyonyi. Ya, na ĩndĩ mathaũ ma ligi mashinani, mbolo mtaani. Eka nĩ ũtwae ngalĩko sya Ilima. Nĩ kana vena mechi ilĩ sya mathaũ asu ma ligi mashinani, mbolo mtaani. Vala ĩndĩ timu wa Kyamuoso meũthaũka na timu wa Kavata Nzou. Na ĩndĩ timu wa Kĩsũũ FC ũithaũka na timu wa Malelũni FC. Ngalĩko sya Ũkĩa nĩ kana timu wa Chuasini methaũka na timu wa Mumbuni, na nĩ kĩwanzanĩ kya Chuasini, nayo timu wa Ũtaati ũithaũka na timu wa Mũthĩni kĩwanzanĩ, kana Mũthĩni, kĩwanzanĩ kya Ũkĩa. Nĩ ngalĩko sya Makueni kũũya ĩndĩ Mboni. Yes. Mwana Tengo. Nĩweka nesa nĩwasyoka ngoonĩ. Mwana Tengo. Onĩsona ngauma ngoonĩ yaku nĩ ngoonĩ sya mambo anthia. Na no ũtanu wa mambo anthia. Sana by the way, vala nye nĩ ũtevo, no ũtanu wa mambo anthia. So, whether ũkĩlye moko. So, mambo. Anyway, Kitui ti wa chumwa. Nĩkĩ? Kyathĩ kĩnene. Kĩnene. Kitui Stadium. Yeah. Na yenda naweta andũ mambĩe ũtũma prayer request. Yes. Na ala maina, mayũka na CD, na ino kwa mwangule masi, aya andũ moke na CD, CD, nĩ maanisha sya wathi andũ makoka mokota. Imagine nawe to, yani nĩna azano maingĩ mũno ĩvĩsya. Nĩna azano ingĩ mũno, andũ mena mind isu na by the way, ũkaema kũelesya yu kĩu yu. Mũndũ atonya kwĩsokilya asũngĩte wa. Nĩkwatya i prayer request mbingĩ nĩ sya mbesa. Aya nĩ sya ngie. Ila mbingĩ naona vaa nĩ sya ngie. Ti sya mbesa, nĩ natuma ya mbesa. Pray for money. Ngetha tuna bishop wa Unduni, yani wa Mboyani. Bishop Doctor Daniel Nzoka. Nzoka. So, kwoou ũsu no nĩ mũnenga yaku kwĩ tene. Bishop, weka nũmbĩthukĩĩsye. Nyie nĩnatũma maombi ma mbesa. Nyie nĩbelieve either power kana money. If you are not powerful, have money. If you don't have money, be powerful. Kwasyokela ĩngĩ. If you believe in in power and money. Kũ etha ndũ na mbesa. Yani, either way powerful. Are you either way powerful, ata ũte nasyo. Unajua hizi vitu zinaendanisha, si ni namba kazi endani pamoja sana. Nĩsĩ ve kĩndũ kamwe twasya, kene nonie ndisi, unaona, kenda tũmisia wa job in the office. We are not powerful. Lakini andũ methĩa mailyo, wĩthĩa mũndũ ũsu atevo. Ona wĩ mũndũ kĩla kĩndũ kyendete o sawa, ndwĩw'a ta ve mũndũ ũtevo. Lakini pe ongea misi. Lakini ve mũndũ wa kelele ũkethĩa we atevo no ũmũmanyie kana ndevo. Nũndũ nĩ wa kelele mũthei. Kũu ĩĩ, mwĩthukĩĩsya wĩ mũndũ wa mũthemba wĩva. Na kwa mũsyĩ. Yes. Na mũsyĩ kwa mũsyĩ mwĩw'aa mũteanĩ, lakini kũu mwona atevo mũte mwasya oneka va. Mwĩmanaa kana ndeko. Mwasya oneka va. Mwĩna miti ũkĩw'a twĩthiĩle imbe. Anyway, thank you, Jarvis. Welcome. Thank you, Stano. Very good.